Пуш уйӑхӗнче пӗтӗм Раҫҫейӗпех наркотикпа алхаснине хирӗҫлесе ятарлӑ акци иртрӗ. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем вилӗм кӳрекен наркӑмӑш сутакансене тупса палӑртма халӑхран пулӑшу ыйтрӗҫ. Акци вӑхӑтӗнче республикӑра пурӑнакансем ҫакнашкал 50 яхӑн тӗслӗх пирки пӗлтернӗ. Полици ӗҫченӗсем пурӗ 300 грамм сиенлӗ хутӑш туртса илнӗ, 44 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫак кунсенче наркополицейскисем Шупашкарта наркӑмӑш сутакан тепӗр ҫынна тытса чарнӑ. Республикӑри шалти ӗҫсен министерствин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен управлени ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн автомашининче пӗр килограмм ҫурӑ спайс пулнӑ. Ҫак хутӑшран пиншер ҫынна минретмелӗх наркӑмӑш тума пултарнӑ. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркоусламҫӑ ҫакнашкал хура ӗҫпе пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнчен аппаланма пуҫланӑ. Арҫын тавара курттӑмӑн туянакансемпе ҫеҫ ӗҫленӗ, клиентсемпе интернет урлӑ ҫыхӑннӑ. Наркӑмӑшла хутӑшсене вӑл алӑран тыттарман, тавара ӑҫта пытарнине маларах пӗлтерсе хунӑ. Туянакан вара палӑртнӑ вырӑна пырса илнӗ. Наркотик туянакансем укҫа-тенке электронлӑ енчӗк урлӑ тӳленӗ. Халӗ саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ.